Saib toj khub no na, rau kiag no thiab ntag khub no, cab kiag los li no lawm ntag na. Saib na, tus dub tim no yog cab sab Nas Kwj tuaj na. Tus dub tim no yog sab Nas Kwj, ho tus daj ntawm no yog cab nyob Mees Kuaj tuaj na, nrau nyob hauv tshav Xam Teb no na. Saib seb yuav nrau zoo li cas na, khub no mas nrau xwb xwb li na. Nrau xwb xwb li ntag khub no, qhov tsis nrau mas tsis hais li na. Saib seb nrau li cas, tso kiag li no lawm ntag na. Ub, zais zais no thiab. Rub khiab kiag hlua, khiab kiag lawm. Nrau kiag, yog. Nrau kiag li no lawm ntag. Ub, yog raug kiag kuj lawm. Tawm kiag no lawm. Ua rau tus Mees Kuaj tau yeej kiag li no lawm na, ua rau tus tuaj sab Nas Kwj no tuaj tau xoob siab li no lawm na. Raug kiag ib me nyuam kub lawm ntag. No ntxim yuav tsis nrau lauj tus tod, ces ua rub ib lwm ntxiv na. Txawj tiag tiag na tus daj no na. Daj no mas txawj kawg nkaus li ntag, nyuj los zoo nraug thiab txawj thiab ntag tus daj no. Ces seb kas muab kas puas muab rub ib lwm ntxiv li cas lawm na. Muab rub los ze no seb puas nrau li cas na. Tus daj no ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag li thiab tus daj no. Zoo nraug thiab txawj thiab na, tsis rov qab nrau kiag. Yog, los kiag ntawm peb no, yog. Los kiag los no ua rau tus daj tau dhia kiag ib lwm no. Rov qab nrau kiag li no, ua kiag los kiag ntawm peb no ze tsis ze li os. Muab khi laib hlua thiab. Ces seb puas nrau li cas lawm na. Puas nrau ntxiv li cas lawm, dhia lawm ib teg ze tiag tiag ti nkaus peb lawm. Ua rau khiav luag tsis yeej thiab. Qab rub kiag seb puas nrau ntxiv li cas lawm, ntxim tseem nrau xwb na. Nrau xwb nrau xwb tseem rov qab nrau ntxiv lawm, nrau kiag ntxiv ntag. Tus nyuj pig sab luj. Tus dub muab tus daj caum ib zaug seb puas rov qab nrau li cas ntxiv na. Rub ze no ze yuav nrau xwb xwb li ntag. Ces kam muab thawb kiag no seb puas nrau lawm. Ntxim yuav nrau xwb, tus no tsis nyiam thawb lawm, tus no tsis nyiam thawb na. Qab khi hlua es rub kiag xwb. Li cas na tsis kam nrau ces rov qab muab rub kiag, rov qab muab khi hlua rub tom ntej. Muaj qhov me ntsis rau qhov tias tus dub ho tias tsis kam rub los ho twb muab khi hlua ces mam ho rov qab muab tso ces ho rov qab nrau dua ces thiaj li tham tsis haum no ces mam tham thiaj rov qab muab rub dua nrau dua na. Saib seb nrau li cas na. Rub kiag dua seb puas nrau li cas na. Rub kiag no qhaib kiag hlua dua seb puas nrau li cas na. Rub kiag hlua seb puas nrau li cas ntxiv na. Dlub ho nrau pob taub hau, dlub tsis xav nrau na, xav pob. Nyuj xav nrau taub hau. Nrau nrau li ces nres no na. Rov qab rub kiag puas nrau li cas. Nrau kiag no, txhaum kiag ntag no. Txhaum kiag no muaj ceem xwb li ntag lauj no. Yog, txhaum kiag lwm no muaj ceem ntag lauj, seb puas rov qab raug ntxiv li cas na. Tus daj no twb raug ib kub lawm, seb puas rov qab nrau li cas ntxiv na. Nrau no mas nrau ntev xwb ntag na. Saib tus dub no npuab zoo heev li na zaum no. Yog lawv nti tas tsis pom li thiab. Yog, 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 tus daj tau sib kiag li os. Ua tus daj swb kiag li no na. Tiag tiag li no, tus daj swb kiag li no na. Tus moos poj no tau tawm li no lawm na.